An glas fearr a bhí agam ag chláiste go na mar ná arás I Bliain dó. An cléthe an ag donna beit. Bhí mar cáil an cléthe lig, bhí trí córtaí darug agus bhí trí pointí an. Scóma cúil san nó mé déirna agus an sin scóma sé pointe chun an cléthe búgant. Scored John O'Clair ag free kick sé kick down, yeah, she class. Bhí mis agus Christian de Lake ar lá sin. Ní déirn grau John mar an lech an lá sin. Déirn go Christian an lech sa clé sin. Bhálum buchas a gáil de fégra as ucht agrú na fearthócht de mútar fiddle. Tuiscú sin an choplaí na clélinn agus na mútar eile leis an lucht a chéicta. Mó bíoh buinte ná ag pásá mata Dunbergscúla. Ní dhéana mé ag obair san. Cína cethir snómán ceamgur sin Harvest Braille ceap mé go raibh na tuairs le comá. An bíointe tágam ná an tuairs go Airpark bailile bagla agus an tuairs go Ghearmán sa cé go Bliain. Nuair bhí muid like, I gceannas na rudí difriúla chun an ráspórt dhéanamh a bheith mar áir cinú na scoil. agus an rud is fearlam a rinne mé an Bliain omláin agus mé mar áir cinar ná leir mé ag an ceildrama. Na léonnte a cá méise agus na choíní bhí crohína daisy an lá le ag crohína daisy agus ag 6 ag fleice ag meáil an chéile. Páspórt a bliana trí. I gachtainna ag roi timppó ar nós ambithe. An 3 go de máach fés a fé, réan bhí scóla do le sé bhí sé déil. Bhí mise céán agus ná ag seaamh ag bor na stairí, H céán síos na stairí ar go dtí ag agus sin an lot fair. Bhí muid hús an muoineán, bhí muid ar an ann agus bhí muid dhéanamh an rahíocht agus léim ru an isteach chuig an isce agus duimiigh isce timp an na háte. Na bhí muid ag mar pell agus thógra an concussion dó féin. Nar kick sé an léir ar clé go féin. An lábhar mar chailte sa Ghearmán ar an bus. Agus bhí ar an bapáir dá aimimsú sin. Do chuig Fantasyland sa Ghearmán. Bhí an log flume seo a thuig muid sios 3 ór cool le cool de bhar nach rain scúne. So muid fluchbáta sé ansprial. Nar hu chuig an Park Fantasyland hain sé sin go mórlam agus bhí na roicoasters go híntaach hain sé go mórlam. I bliana trainer around lá sport agan. I gachtainna ag réití bol i Coliseumá agus bhí man na náid na Neutóirí agus bhí bheanúachtarachta agus bhí an green scoilta na gocha. Bei an lá is fearr an seo ag chláisteúir na mar an 53 de bhealtainna sa trí. Ní hamháin gur bheith má lá dearnach de scoil a riomh ach is é an 53 do bealtainna 53 má bhreithla tá mé casamh 8 an lá sin cumá. Bliana hain bhí mu le cociún agus cumín ní sucar Agus cúla, yeah. An céad agus lena múntóirí gur mágah as ag léún an muite na rangana fiúman aimmuid ó bháile a gáin. Agus comá as 8 an feabhracht a bhíon agan na bíimiid ag inmid clí. Ceam bliana cethir bhí an a bhí mu le cinlín bhí níos mó nasca a gceis agus bhí mu le coint le chéile agus ceamgur sin an blion a bhrídí tháinig le chéile. Níor mé an seo go dtí an tríomhlín ach bha mé antainna bheits gach ile lá ógur thosaigh mé an seo agus do mar decoration sin chuna sa bhí sé an céadblin bhí eisteart den scá agin ar fad. Den gur fás gach na mar grúpa. Ag bliana hain bhí go leir grúpi cordéil le daoine difriúil le grúpa difriúach hena blianta tháinig gach na le chéile agus is just grúpa mámhaidnis. Bhí gachtainna códáslum agus bhí cosásta faoi sin. Móthaíonn sé go raibh daoine a bhd níos de an bliain seo agus ní aintena I clicanna nóir an bhí gachtainna ag leirt le gachtainna agus is rud má faoi sin. sé cóbránach sé ar fád ágáil
Tá mé ag freistal ar an scoil chéine le cúpla díobh ó bhí mé inta míra agus bheith sé cóbránach sibh ágáil inis an chláiste. Croigh mé glór dú cara agus mé an seo bliana hengadí bliana sé. Agus tású gom nar fágam an scoil go mai mé fós I deagháil. Cean go sé chun mé a bhúil anis nar fágam nach go méid chun na múntóirí ná mó clós leir eáil. Is blian an a granmhar sibh ba mé tatan fas na sé bliana seo agus gnáir limsa chláiste nó mé rudis big denmh. Taachtarachta bhfuil agam don blion grúpa ile ná gohfuil an ábhaltacht agus gachhar a dhéanamh I a héile bhfuil tú géir bantamach agus gohfuil cinenne agat I gcóní sa saoil seo. Máta bring le go nó máta ru ag nuil tú déanamh is déna. Agus féile éonar dhéanamh ag just cur a cean. Chuige agus Bhí tá mágam cé go bhfuil láta sibh useless but fós tá mágam crack má so gur mágad. Is feis bhí tá mágam ach ní mé an fána go dtí hagan lá nach chuim sibh an rí. Especially John. John go háir. Cal. Bí go amach an sin déint don níhol feid an fósta táú géirí bheith agus ná nó thórsús ar do bhringlódí.